Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ June ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi htawˇ laˬ nyi, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ keu taˍ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 145 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ hiˉ leh k'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. 145 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ hiˉ leh k'awˇ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ puiˉ leh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ k'oˆ yeˇ nawꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yaw maˇ hpehꞈ g'a yaw tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ, Oˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ zuhꞈ nawˇ la peuˬ, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a peuˬ, teꞈ chiˉ maˇ naˬ maˇ gawˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ, awˬ nyi awˬ suhˉ g'a teꞈ tuˬ ve, a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve pa taw, chi hk'e ve awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ k'oˆ leh, awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi chaw haꞈ maˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ sheˍ lehˬ g'a te ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hui sheˍ lehˬ te leh chaw htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, haꞈ chawˇ maˇ la ve ceˇ, chaw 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 paˆ awˬ chawˇ maˇ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'ai leh hk'a lehˬ k'oˆ piˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a lehˬ k'oˆ piˇ taˉ-oˬ ve chaw k'o, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ-e kaꞈ zuhꞈ mehˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaw piˇ chehˇ ve chaw ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Nyi ma gawˬ lehˬ nyi ma zuhꞈ lehˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˬ ve yoˬ. Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Japan chaw teˇ ceuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ to kaꞈ k'awꞈ te leh le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ ve awˬ hkawˇ teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ yaw puiˉ naˉ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ awˬ sho k'awꞈ te ve. Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ k'o laꞈ toˆ toˆ leh a ciˉ hkui tcuhˉ k'o kaꞈ nehˬ te leh ขอบคุณค่ะ le, ขอบคุณค่ะ k'oˆ ve hehˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aw k'o awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ chaw naꞈ awˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ k'o thank you k'oˆ ve teˇ pawˆ le le. Nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ a nyi a ve yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ a nyi a ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ hkawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 145 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ hiˉ leh k'awˇ awˬ hk'aw lo, awˬ tawehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ chi ma k'awˇ ma awˬ kaˬ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ piˇ taˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ hk'a paˍ taˍ ve hk'a peuˬ kaꞈ yawˇ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve. Chaw ngaˬ hui chi awˬ G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ tuˬ teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi ve aꞈ, liꞈ mehˆ bvuhꞈ ve tawˇ hkawˇ k'o, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve law le. Chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ cawˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca lo Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ ceˇ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ naˉ ve 5 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o chi hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 hkawꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ, mawꞈ k'aw meuˇ lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo chaw shehˆ g'aˇ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve awˬ hoˉ Saˍkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh ve k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve maˇ mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ taˆ leh ca nyi ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi suhˆ cehˬ hawˉ hpaˉ leuˬ cehˬ hawˉ gaˬ leh, Saˍkehˇ nyi leh, Saˍkehˇ-oˬ, haˆ yaꞈ la, yaꞈ puiˉ ngaˬ nawˬ geh haˉ tuˬ ve jehˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ htaˇ, haˆ yaꞈ la leh aˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Teˇ caˬ teˇ tawˇ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-a. Ngaˬ shu geh teˇ pun heˍ caˇ hkawˇ nawˇ k'o, ngaˬ awˉ pun k'awꞈ shehˍ piˇ-a tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ. Yawˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ ve aˉ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ laˇ ve ceh kaꞈ, Saˍkehˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ hk'e le shu shawˍ baˬ ve chaw, yawˇ hk'e le venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ a yeˇ taˍ leh laˬ laˇ ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve yehˬ hk'aw hk'a gaˬ laˬ leh, yawˇ caˍ yawˇ taw ve g'a haꞈ yuˬ piˇ chi hk'e le ve awˬ bon g'a ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ jaˇ ve pa taw htoꞈ ma hpehꞈ la le. Mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ kaꞈ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a. Shu a teˇ pun heˍ caˇ k'o awˉ pun hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve chi ve, awˉ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve yoˬ. Ca nawˉ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ leh hkanˍ caˇ laˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ngaˬ hui ve hpu guˉ pi chi hoˆ-a maˇ g'a-oˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui hpu guˉ pi chi yehˬ baˬ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hpu taˇ k'oˍ chi kaꞈ shawˉ hpaw sheˍ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ tawˆ la leh loˍ ve chaw geh k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve taˇ heˆ, awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve awˬ heˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo te-a leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo te-a teˇ pawˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ taˆ-e leh, hk'aw hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ-e leh teˇ pawˆ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ te-a leh, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yaꞈ-e ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ a k'awꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ 19 ka naˉ 41 leh 44 awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve pa taw, haˉ pui teˇ shiˍ hk'oˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a luˬ k'ai tuˬ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ lawn yawˇ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ peu-a laˇ kaꞈ tiˇ pehˍ ve, oˇ ve htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ taˍ ve, awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ k'oˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve law. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ ve 7 ka naˉ 36 te leh 50, Maꞈhtehˍ leh Maˍkuˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Siˉmonˍ meh ve hkeˍ tuˍ paˍ teˇ g'aˇ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ leh, naˍ ma hawˉ k'awꞈ dawˆ hkoˇ leh yawˇ ve hkui sheh shiˆ piˇ leh, yawˇ oˉ k'oˍ mvuh te shiˆ piˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ jaˆ pfuhˍ leh oˉ k'oˍ mvuh te shiˆ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh Siˉmonˍ chi deˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ deˇ. Ngaˬ nawˬ aˉ hk'aw lo laˬ htaˇ nawˬ ngaˬ hkui sheh htaꞈ maˇ tsuhˇ laˇ. Yaꞈ nyi yawˇ ngaˬ ve hkui sheh htaꞈ yawˇ mehˆ g'uiˬ te leh oˉ k'oˍ mvuh te shiˆ laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te maˍ ve, chaw nyiˇ g'aˇ jeˬ chaˇ ve, teˇ g'aˇ 500 chaˇ ve, teˇ g'aˇ 50 chaˇ ve, hk'awꞈ piˇ maˇ g'a, shaiˍ piˇ maˇ g'a ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ leh, chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ jeˬ ponˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, 500 g'a paˍ leh 500 chaˇ paˍ leh 50 jeˬ chaˇ paˍ chi a shu ciˉ ha lehˬ tuˬ heˆ le tehꞈ, Siˉmonˍ htaꞈ na nyi ve, jeˬ chaˇ maˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ g'a ponˬ ve lehˬ, ha lehˬ jaˇ ve pa taw, yawˇ ngaˬ ve hkui sheh htaꞈ shiˆ laˇ chehˇ ve nawˬ teꞈ chiˉ taˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi, Maꞈhtehˍ leh Maˍkuˆ awˬ hk'aw lo k'o, naˍ ma hawˉ k'o dawˆ hkoˇ leh shehˍ piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 7, 36, 50 awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ jaˆ pfuhˍ leh oˉ k'oˍ te shiˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ miˇ ma chi chi hk'e hpehꞈ la ve le. Yawˇ venˇbaˆ g'a ponˬ ve pa taw ha lehˬ jaˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 11 te 19 awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ yaꞈ la ve, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpaˍ leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpaˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e ve awˬ tcuhˉ kaˬ lo, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la leh bon uiˍ hkawˇ ca yaw ve, Daꞈ kehˬ la leh na-e ve chaw 10 g'aˇ mehˆ laˇ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ laˬ ve k'awˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi piˇ ve, Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ g'aˇ mehˆ k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ. Hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ, awˬ miˇ awˬ yaˇ geh maˇ g'a chehˇ, venˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ chehˇ, oˇ venˇbaˬ g'a chehˇ ve, Shu laˬ laˇ k'o ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ meh, ngaˬ hkiˬ tuꞈ kuiˉ meh tehꞈ g'a k'oˆ chehˇ ve, g'a yaw chehˇ ve, shawˍ baˬ fuiˍ baˬ ve g'a hkanˍ ve pa taw, nyi ma nyiˇ jaˇ, nyi ma naˬ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ, a shaꞈ teꞈ ve chi nyi ma luˬ jaˇ peuˬ jaˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw na-e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ k'ai tuˬ maˇ dawˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo boˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ bon uiˍ jaˇ ca k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpu laˇ paw laˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha laˇ ve, na yuˬ puiˉ laˇ ve pa taw kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ g'a hpehꞈ bawˬ maˇ g'a dawˇ haˍ ve pa taw ngaˬ hui hu leh paw-a ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ-a kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ loˍ ve. Teˇ nyi le yaꞈ k'aw to chaw, kanˉ te chaw, a shaꞈ teꞈ chaw, heh hk'aw k'ai chaw, ti mi te chaw, ti mi caˬ g'euꞈ chaw, ti mi mehˇ chaw, ti mi caˬ te chaw, ti mi caˬ g'euꞈ chaw, awˉ k'aꞈ nu hawˉ chaw, taˇ kaˍ te chaw, ngaˬ hui awˬ paˇ lo daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw kaꞈ, hpaˇ awˬ nawˬ ngaˬ awˬ chawˇ te laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ-a ve, maˇ mawˬ jaw-a htawˇ kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ pa taw te tawˆ laˇ ve mawˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ-a ve, Laˇ hoˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a ve chi pa taw veuꞈ k'aˇ chi htaꞈ tawˇ laˇ ve tawˇ shehˍ hpaˇ tawˇ shehˍ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ caˇ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve mehˆ shu te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ mawꞈ k'aw meuˇ lo awˬ yeˇ nawꞈ ve teˇ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ kaꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ciˇ cawˬ saˍ laꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ pon, yehˬ paˇ lo chehˇ ve Mrs. Jones meh ve, Jones ve awˬ miˇ ma chi awˬ laˬ leh, hkaoˍmonˇ kehˉ moˆ teˇ shiˍ ca yuˬ k'oˍ la ve ceˇ. Chi pa taw kehˉ moˆ ve chi yuˬ te-a leh miˇ ma chi kaꞈ chi htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ piˇ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. K'oꞈ-e hk'awꞈ nawˉ kehˉ moˆ chi caˇ te ve htaˇ caˇ maˇ g'a, yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te meh g'a ve, yawˇ awˬ hk'aw lo hkawꞈ maˇ cawˇ-a ve pa taw heh kaꞈ heh jaˇ ve, hkeuꞈ kaꞈ hkeuꞈ-a ve, caˇ kaꞈ caˇ maˇ g'a ve pa taw, caˇ maˇ g'a ve pa taw g'awˆ baˬ ve ceˇ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ tcuh g'awˆ baˬ ve yoˬ. Chi pa taw kehˉ moˆ chi a caˍ laˇ ve John ve yehˬ k'a chi hk'aˬ hk'e te awˬ bon uiˍ hkawˇ k'awꞈ yaw piˇ tuˬ naˉ, saˍ laꞈ chi dawˇ nyi ve dawˇ nyi maˇ g'a ceˇ. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e dawˇ nyi leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Awˬ chawˇ John teˇ caˬ-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ pon nawˬ hui kehˉ moˆ hkaoˍmonˇ teˇ shiˍ caˍ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ caˍ laˇ ve hkaoˍmonˇ chi ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maw maw teh maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ ceˇ. Maw maw teh maˇ g'a k'oˆ ve chaw maˇ caˇ g'a ve pa taw g'awˆ baˬ ve law, g'awˆ baˬ maˇ k'oˆ gaˇ. G'awˆ baˬ k'oˆ k'o maˇ cawˇ pa taw, nawˬ caˍ laˇ ve hkaoˍmonˇ chi ngaˬ hui aˉ hk'aw lo maw maw teh maˇ g'a, maw maw maˇ chehˇ. Caˇ poˬ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ naˉ, g'awˆ baˬ k'oˆ ve maˇ shiˍ tcuh gaˇ leh, k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ bon uiˍ hkawˇ k'oˆ ve chaw, na sha tuˬ ve, na sha lawꞈ lawꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca leh yaw piˇ chehˇ ve k'o, g'a kaˇ ve chaw kaꞈ nyi ma sha ve, yaw piˇ-a ve ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve nyi ma sha ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon te laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chaw ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ yeˇ nawꞈ ve teˇ pehˆ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ ha lehˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ pa taw, yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ tanˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yaw-oˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve leh, a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw, dawˇ maˇ tawˆ ve htaꞈ dawˇ pawnˍ laˇ tuˬ, te maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, leh nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ awˬ pon, Mawꞈ k'aw maˇ hoˆ taˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo poˆ tawˆ la ve, bon uiˍ hkawˇ htaꞈ yaw chehˇ puiˉ ve, bon shiˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ te laˇ ve chaw htaꞈ bon uiˍ hkawˇ maˇ g'a yaw taˉ ve cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ, kanˉ te chawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh shu htaꞈ nyi ma sha piˇ ha lehˬ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh te laˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh henˇ yuˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.